Ajde koji ću? Ovo je Buković. U glavu se najslađa, voliš glavu? Prase kako se priprema na srpski način. Ale, to je glavno. Glavu najslađe meso sa obraza. Ovo Dejan go pravi i Jaco. I to vo večernjite časovi. Vo ilegala, vo Slovačka. Vo Čurani. Ja mislim da je ovo dobro. Dobro je, odlično. Malo s polja još, operić. Kad se već, i na guzicu malo tu. Po gazenceto malo. Lele. Go kapi prasenceto, po gazenceto. Dejan. Lele. Dobro. Njegovi mamkata na pičkata. Aj na zdravje kapenje. Lele. Sve si, kao struja.